Yo, fanye mati la, men, bro. La ne gwel pon la ria, men. Wajon mzoulan. Nega vibe, man. Pra! E mbe seke nan jen this video a. Podam nan la ria, e pi na vibe, nega. Jekle liye tonton. De RKL Production. Jekle ofisyal. Non kon sa li deja. Pra! Yo, mba se non kon sa gwe deja. Yeah. Pa gen jwet nan sa. Na vibe, nigga. Pra. Jekle liye tonton. Yeah. Kon sa liye, kon sa na vibe, nigga. Me clean da parola, nigga. E kon sa na fel. Na vibe. Yo. Yeah. De RKL Production. E kon sa nye, kon sa nan jere li. Apren di plezi nan la ria wajan mzoulan. Na vibe, nigga. Yo, je kon kon basse, man. Men na vibe, je clip ofisyal. Bla. Yeah. Konyo, gade kote mi si pase yon double la, man. Shit, do. Yo. Jiko. Ba kou basse, man. Je clip ofisyal. Yo. Si pase yon double, man. El baka kou basse, mni kon sak nan men. Bon ti mesye, mwen mi ve la ka mwen wajan mzoulan. Se ton reyel plezi. Je clip ofisyal tam jiri ba yo wajan mzoulan. Na pou ankon la pochette video, ok? Bye tout le monde. C'est le jeu officiel, nous comme ça déjà. De RKL Production. La piste à Dracley.